Mongya Kaming Rwngnokni rwngphwrwngwi tongnai headmaster borom gwnang Manoj Debbarmani twidulmung bai tini Mongya Kaming High Secondary Rwngnokni rwngswrwngwi tongnai tei rwngswrwngnaijwkno twiwi tei Mongya PS ni naimwthang yakheba Birindiya yakheba CRPF no khobwi tini kaisa lahar himbotok himlaikha. Bharat Mata ki Joy, Bharat Mata ni flag twiwi tini kaisa himbotok himwi tini 13 August palaijakha. High Secondary Rwngnokni rwngswrwngwi tongnai tei rwngswrwngnaijwkno twiwi tei Mongya PS ni naimwthang yakhe Birindiya tei CRPF no khobwi tini o himbotok himlaikha, 13 August palailaikha. Phiyaba o 13 August palaimani tini simingya, tini salsaya, 15 August jora mo hai kheno joto Bharat hakotorno mo hai kheno palaijagwi tongnai hinwi bo sawi khwnarikha Mongya High Secondary Rwngnokni rwngphwrwngwi tongnai headmaster borom gwnang Manoj Debbarma. Tai o himbotokni bisingtwi Mongya Kaming High Secondary Rwngnokni rwngswrwngwi tongnai tei rwngswrwngnaijwkrok borokbo tini naimwthangni dress chumwi, naimwthangni uniform chumwino borokbo tini yago flag twiwi, yago India flag twiwi borok tini Bharat Mata ki Joy, Bharat Mata ki Joy hinwi borok tini himbotok himlaiwi borok tini 13 August salno palailai tongmani koktwma nukjagwi tongkha chini koktwbini mangpilio. Phiyaba 13 August palaijakmani mono prothom, phiyaba Bharat hakotorni bisingo mono Tripura rajyo puila khlaijakmani koktwma. Phiyaba bwskangni salogo eba bwskangni bisirogo mo hai khe da khlaijagwi mangthangno abo tabuk jotono nahalai tongo nuknai sinai lukurok. Tai abo simingya hapang khaui tongmani BJP hapang. Phiyaba borokni o hapango siming de mo hai wngwi thangno, phiyaba kubuni hapang khaphuru mo hai de palaijakno 13 August rok hinwi abono tak nahalai tongo joto nuknai sinai lukurok. Nai tongdi chini Kok TV. Mongya Kaming simi chini Kok TV ni koktwma thumwi rohornai Dinesh Debbarmani report, chini Kok TV. Ar puilano lamsogo chini Kok TV haba nokni bisingtwi. Chwng tini Mungia Bari Higher Secondary School ni bwkhaktwi Azadi Ka Amrit Mahotsav no rwgwi eba bisi 75 bisino romwi ba chini Bharat hakotor yokmani salno rwgwi tini chini school ni bwkhaktwi himbotok khailaikha. Hwnkhe oino school rogo bo de mo hai khe khaijak tong? Omo sara Bharat kwrwngwino, bishes kore chini Department of Education ni bwkhaktwi chwngno chini dagimung tongo je tini ni simi, orthat 13 ni simi 15 tarik jora obo hai khe kaisa hom dorom khai chini Azadi Ka Amrit Mahotsav no rwgwi obo hai khe himbotok khlai ebong chini Bharat ha kotorni je yokmani salno je abono chini bini je laibumano borokni nogo nogo tunna bagwi bini je laibumano abo samung bwtangno chari khna bagwi no tini opening botok. Hwnkhe phainai salo bo omo hai khe palaijak tongno? Phainai salo to normally to palaijagwi tongnai, tabuk to 76 Independence Day. Hwnkhe next year o chwng 77 Independence Day khainai. Tei chini rwngni, rwngnokni bwkhaktwi to chwng bisi brum brum omo hai himwi to khailai o, rwng khaino chini chwng borok participate khailai o. Obo kunu aro tei mungsa kebengmung kwrwi hom dom khe chwng khatung khatung khailai tongo. Sir ni sinimung? Ani bumung Manoj Debbarma, ang o jagani principal. O Mungia Kami High School ni. Mungia Kami High Secondary School.